Shabbat Shalom. I invite everyone to come in, find your place, get seated. We're here tonight for a very special Shabbat. It's Shabbat Shirah, the Shabbat of song. The very moment after the sea splits, the Israelites walk to freedom, and on dry land, they sing. And tomorrow we'll hear Hashirah, the song. And in anticipation, tonight we'll begin with one line. Ozi v'zimrat ya, vayhili Yeshua. Many ways to translate, but one beautiful understanding. My strength is balanced with God's love, God's song, and that will be my salvation. So may we hear God's song as we sing together this Shabbat. וזמרת יה ויהי לי לישועה עוזי וזמרת יה עוזי וזמרת יה ויהי לי לישועה ויהי Page 11.
שנה מקרות בדור והומה עם טועה לבבל לא ידעו דרכי אשר נשבעת יוי ואבי אם יבוא אל מנוחתי שירו לאדוני שיר חדש שירו לאדוני כל הארץ שירו לאדוני ברכו שמו מסרו מיום ליום ישועתו ספרו בגויים כבודו בכל העמים נפלאותיו היה כי גדול אדוני ומהולל מאוד נורא הוא על כל אלוהים כי כל אלוהי העמים אלילים ואדוני שמיים עשה עוד בהדר לפניו עוז ותפארת במקדשו הבו לאדוני משפחות עמים הבו לאדוני כבוד ועוז הבו לאדוני כבוד שמו צאו מנחה ובואו לחצרותה השתחוו לאדוני בהדרת קודש חילו מפניו כל הארץ עם אדוני מלך מפתיתון תבל בתינוק ידין עמים במשרים ישמחו השמיים ותגל הארץ ירמיה יד השטן וכל אשר בו אז ירננו כל הצייר לפני אדוני גיבה ישפוט הארץ ישפוט תבל וצדק ועמים ואמונתו la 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 תשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני כל
אדוני, סינורה, שומר נפשות חסידיו מיד, רשעים יצילם, ולזרו על הצדיק, ולרגלי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו, והודו לזכר קודשו. 17. מזמור שיר אדוני שיר חדש, נפלאות עשה הושיע לו ימין הגליל. ים הים ומלואו, תבל ויושב ובא, נהרות ימחה וכף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט, הארץ ישפוט תבל וצדק, וימים ובשרים. Page 19. Adonai Malach Yizumi Yeshua. Moshe ve'Aaron mechohanav u'Shmuel bekoreh shemo אל אדוני והוא יענה בעמוד ענן ידבר עליהם שמרו עדותיו וחוק נתן לנו אדוני אלוהינו אתה ניתן אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Page 21. We rise. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים. הבו לאדוני כבוד לאדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני בהדרת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים כל אדוני בכל כל אדוני בהדר כל אדוני שומר על הזים וישמר אדוני את ארצי הארץ וירקידם כמו עגל לבנון וציון כמו בן רעים כל אדוני קוצב לאבותיך יביא לאדוני מדבר קדש כל אדוני יכול לילות ויבסוף
יושב אדוני מלך לעולם Shalom, baralaya, ay, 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 la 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 You may be seated. The Chadodi is on page 23. לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה שמור וזכור השמיענו אדוני אחד שמו אחד לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לקראת שבת לכו ונלכה אוי אוי מראש מקדם נסוכה איי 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך על יד בני שי בית הלחמי קורבן לנפשי גאה עלי לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה
דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומה תמטבח יחסו עניי עמי ונבנתה עיר עתידה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה והיו לבשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך תמסוס חתן קטן על קלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על ידי איש בן פרצי ונשמחה ונגינה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. היירה לילה היירה לילה ושלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה שבת המלכה לך דודי לקראת קלה פני שבת
standing to welcome the Avelim, the mourners in our congregation, to welcome Alan Maltz and his children, Aviva Benjamin, on the death of Alan's brother, Leo Maltz. And also we welcome Herb Fisher and Karen Susan, their daughter Rachel Fisher, and the entire family in the death of Herb's father, Alvin Fisher. And we welcome them with the words of our tradition on page 26. המקום ינחם אתכם בתוך שער אבלי ציון Yerushalayim. He could comfort you along with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. You may be seated. Please turn to page 27 for Mizmor Shir Yom HaShabbat. We'll daven silently and eventually we'll sing Magadlu, which is 8 lines from the bottom, again on page 27. מזמור שיר ליום השבת, ולהודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, על יעזור ועלינה ולגדול, Page 29. לבדך נאווה קודש לאורך ימים. So at this point, I'd like to invite all the children to come up for a blessing. And after our children's blessing, all the families who are here for our Shabbat dinner will join me in the community house. So all the children, please come join us. המלאך גואל אותי, המלאך גואל אותי מכל רע, יברך את הנערים וקרא בהם שמי, בשם אבותיי ושם אבותיי אברהם ויצחק ויתגו לרוב ויתגו לרוב בקרב הארץ.
Say together, Yesimcha Elohim ke'Ephraim ve'Menashe, Yesimech Elohim ke'Sara, Rivka, Rachel ve'Leah, Yivarechecha Adonai ve'Yishmerecha, Yair Adonai panav elecha ve'yichuneka, Yisa Adonai panav elecha ve'yasem lecha Shalom. Shabbat Shalom. And again, the families will be invited through that door. So since it's Shirat Hayam, we are going to imagine that that's the sea that is opening for And the you- children and the family. We'll be And on this the calling third acting floor. as Moshe, please let the doors open. And you're going to go to the third floor, okay, Third floor. in the community house, third floor. And the Israelites in the desert didn't have the food that you're going to have, okay? Feel privileged. Please rise for Baruch, page 39a. You may be seated. We continue on page 39a. Baruch atah Adonai melech haolam asher bidbaro mari barabim b'chokhmah v'b'yakshem yidunam ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני
צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני אמרי ברבים page 40 אהבת עולם ותשתה עמך אהבת עולם מצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת תרגנו על אלוהינו ושוכנו ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושילמתם לבניך ודיברת בם, בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, ושרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה שם תשמעו לדברותי. Continue page 43a. כל זאת יקיים עלינו, כי הוא על אלוהינו ואין זולתו, ואנחנו נשארנו So before going to Nihamocha, which is part of the Shirah, Shirat Hayam, which is on page 44, so we'll read it tomorrow in the Torah. It is such a complex text. We tell it as a nice story, as I was making, something cute for the kids. I hope you thought it was cute. So opening the ocean, the sea, and the Israelites go, and there are so many midrashim. And we have slavery behind, and we have the promised land in the future. And there is a paradigm shift that happens, a paradigm shift that many, many scholars, Michael Walzer among them, says is the paradigm shift that really shapes humanity. What is the paradigm shift? We are a people, we think sometimes that we are a people who revere and are completely, we decide who we are by our history. Because all the time we say, Zecher Litziat Mitzrayim, to remember when we were liberated from Egypt. We revere history, but we are not a people
of history. We're a people of destiny. And history is the slavery. History is the creation. We revere that. But we say, by crossing and by going towards a land that we don't know, for a Torah that we haven't received, for a commandment that we don't understand, we are saying we are people of destiny. We're going towards something. We're going towards a law, towards a relationship. And it's going to be tough. So we're saying that we are not defined by history. Imagine that in family relationships. Imagine that in countries, in societies. We are not commanded to repeat the mistakes of the past. We can choose our narrative, and the narrative that is chosen is the narrative of liberation. That's one point that I want to make. But then we cross, and what happens when we cross, what the Israelites are doing? Remember the text, what are they saying? A very Jewish tradition. They're kvetching, okay? They're complaining. They're complaining. They're complaining why? For something very specific, which is water. So we have the Refidim, and there's a whole story with water there that happens. And that takes me to the last point, which is Tu B'Shvat on Tuesday, which is deeply connected to water because it's about planting trees. It's about the celebration of nature and planting trees. We have a tradition that says planting a tree and taking care of our trees, it's a mitzvah. And I'm thinking about global warming. I live in a community in this moment where that's at the center of the existence. And I was the privilege to participate in a meeting where people from different countries, where people want to start a movement to plant trees in the trillions. Because nature has a way to end with this disaster. We just need trees in the trillions. And I was bringing the example of the Keren Kayemet Israel. Raise your hands, those of you who ever planted or donated to plant a tree in Israel. Some of the earliest memories, you know, the Keren Kayemet. That's how Israel was built. Well, to take that, but in the global scale. Trillions of trees around the world where people from different countries come together because we save this together or we don't save it at all. So I'm bringing to Tu B'Shvat the concept that we are not people necessarily of history, but we're people of destiny. And Tu B'Shvat, in the moment of this disaster, global warming, is telling us there is something that we could do, but we have to do it together. Planting trees. I leave it there. Mihamocha, page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לך נשירה בשמחה רבה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך האלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושו שכל מלכותך ראו בניך בוקע הים לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי יפקד אדוני את יעקב וגיה לו מיד חזק ממנו
ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 45, Ashkiven, ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים. page 46 ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם לברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, עוד היא לעולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי וביום השביעי Shabbat. שבת ויפה. יתגדל ויתקדש שם רבה ועל מה דברה חירותי והמליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קהלי ואמרו אמן. יש מרב מברך לעולם ועלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל על שם קודשה. ברכו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. We face east for the silent Amidah, starting on page 47.
Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיה מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמוע בכל יום תמיד. מעון הברכות אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי. ומניח בקדושה לימד ושני עונג, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. סבנו, סבנו, סבנו מטובך, סבנו, סבנו, סבנו מטובך, ושמח נפשנו, אוי בישועתך, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו, וטהר ליבנו לאור
Hafidenu Adonai Eloheinu be'ava u'b'ratzon. Shabbat Kodshecha, Shabbat Kodshecha. V'harkilenu Adonai Eloheinu be'ava u'b'ratzon. Shabbat Kodshecha, Shabbat Kodshecha. Hai, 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 Shabbat Kodshecha, Shabbat Kodshecha, v'harkilenu Adonai Eloheinu be'ava u'b'ratzon. Shabbat Kodshecha, Shabbat Kodshecha, v'yanuchu v'Yisrael mekadeshei shemecha. Baruch atah Adonai mekadesh haShabbat. Page 54, Kaddish Alem. יתגדל ויתקדש שם רבה. Amen. ועלמא דברכי לטוב ממלך מלכות ויחייכון ומכל מלכות יכול בישראל וגלו בזמן קריב ימרו. יש ברבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרמם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה. בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תמידה מעלמה ואמרו אמן. אמן. תתקבל אצלות הרבותון דכל ישראל כמו שמיה וימרו. אמן. ישלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Tomorrow morning, we invite Samantha to read from the Torah, to have an aliyah, but so now we invite Samantha to lead the Kiddush, which is you'll find on page 55. And if there are any guests who are here for the first time, or there are still some children left, and you want to have a Kiddush cup, please come forward to the front.
find Aleinu on page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא שאולות השמיים ויוסף הארץ ומשכה כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד. ושמו Kaddish on page 58. Those in mourning, those observing your side remain standing. The rest you may be sitting down. Page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה. ועלמא דיברה חירותי וימליך מלכותי. בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה ומבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה פריחו. אמן. לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם ועלמה ואמרו אמן. יהא שלום הרבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושביו. Amen. We mourn the death of our member Lois Neufeld, and we extend our sincere condolences to her husband Victor Neufeld, the daughter and son-in-law Stephanie and Brandon Herlich, and their grandson Ross Herlich and their entire family. And we also extend condolences to Suzanne Schechter and Todd Rubak and their son Grant on the death of Suzanne's father Fred Schechter, to Alan Maltz and his children Aviva and Benjamin on the death of Alan's brother Leo Maltz, and also to Herb Fisher and Karen Susan and their daughter Rachel Fisher and the entire family on the death of Herb's father Alvin Fisher. And we also extend condolences to Rabbi Ann Ebersman on the death of her stepmother Barry Ebersman. On the other side, we offer a mazal tov to Samantha Katz and her parents Jennifer and Daniel, her brother Joshua, again tomorrow, and the grandmother Renee Reader. Samantha will be called tomorrow to the Torah, Sebat Mitzvah. The service will be at 9:30, so be here before that. Okay. We also mazal tov to David Fiederman on the birth of his grandson Max Jacob Fiederman, and to Mimi Levine and Eitan Reich on the birth of their son, and also to the grandparents, Sarah Pasternak Levine and Matthew Levine, and the uncles, Max and Josh Levine, the son, Mimi Levine, you may remember, many times she sang during the high holidays. She had a baby, and the son is Avi. And also we, mazal tov for the upcoming wedding of Daniel Harlem and David Rothschild, Rostad, and Zipporah Harlem, and Jessica Harlem Siegel, again on Daniel and David's upcoming wedding. So as Marcelo mentioned before, Shabbat Shirah, it's a Shabbat of celebration. There's going to be a lot of song. So if you want to
come at 9:30 for the service, you can come at 9:30, and we're going to be singing a lot. But if you want to come earlier, you can come at 8:45 for a Hanal Tefillah at the Rabbi Rachel Cowan Chapel, where Rolly does this twice a month singing of Piyutim. If you have not done it before, I would definitely encourage you to do it. It's not an easy thing because we explore different Piyutim, and the text might be hard, but it's beautiful. You hear melodies of all over the world, so I will definitely encourage you to do that. And besides the service in the morning, at night we're having an amazing concert from Baghdad to Mumbai. We're going to have a concert that is together with some of the musicians, with Dan and other musicians from the Indian tradition and the Iraqi tradition, together with Rabbi Haim Ovadia, who is an amazing singer and an amazing teacher. So if you want to come, that concert will not be in this space, but will actually be in the community house in the 3rd floor. The idea is that people will participate. So we're trying to do it in a more intimate space, and people can sing and can hear each other together with them. Besides that, there's an event on Saturday, the 15th, bringing mental health support to refugees. That is going to take place at the Rachel Cowan Chapel. Anyway, all the other things seem to be for the following week. You want to talk about your class? Yes, I'm teaching a class on forgiveness. It's using classical text and also personal insights. And it's 2 hours. It's not a class, it's a workshop type of thing. So it's also the community house Thursdays at 7 p.m. from 7 to 9. Beautiful. So we'll conclude the service on page 73. Shalom Aleichem. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. איי איי איי, שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. Shalom, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. איי איי איי, בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברכו לי לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברכו לי לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, שבת שירה, המלכים, הקדוש ברוך הוא. היי היי, ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. איי איי איי, צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי
אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו. בשלום, שבת שלום. Shabbat Shalom.